жергеланын жаттылары. 100 километрдер арасы, санардан кеңдер ярасы, еч вақт тапылмас чарасы жергеланын жаттылары. Эннем жаны долу чала, үйтке шикрэнгдер ала, хиле шофер долу кала жергеланын жаттылары. Гейжесіне қал көрінір, гүннезіне чал көрінір, қыш язын бі хал көрінір, жергеланың жаттылары. Герден әдір кән мәсірі, чағырмалы көшілі пірі, шолдыр соң елір келгері, жергеланың жаттылары. Жергеланның пірлер алды, арлап тұрын шиірлер алды, нәчі көзден нұрлар алды, жергеланың жаттылары. 3 метрден аздырыны, yolu uçudan allıcağını, cahatta sanna yoktu sani, cergelanın cahattaları. Kura sanna cahatta pesi, hiç mahal eştilmez sesi, 100 metr yılla buçası, cergelanın cahattaları. Çağlas nasıl var diye, bilmem neme yağdı diye, men görmedim seninle iyi, cergelanın cahattaları. Дептердәкі бейқа вардыр қалыңнан, бата чыға машин кечер көліңнен, еч кес хавар алмаз сенің халыңнан, жергеланың жаттылары.